Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Miqyaer-euq zaqdeuq tsaqler dzoerler ni aqjox-aer yamr ta laer dzawgeuf ma. Heu-euq lafkhoer shif jeq maeqnaeq laf-eu mae. Tiq, tiqjeq-aq, aqcawq-euq maeqhu Miqyaer-anr jeqhuq ngaeqcawq. Yaqkov yawhuiq 4 yawnyir 1 khawr-eu 2, yawhuiq 4 yawnyir 1 khawr-eu 2 lafkhoer aer-eu, aqjeq mirnae nawmaf-euq lafkhoer tiq ghaq tirghaq muir-eu hawr-eu iqdaeq iqcae dovluf te. Shiqshaq jir-euq nuikhanr nawmaf-euq lafkhoer deuvcae caeluf-eu mirnae dovlar luf-eu maqngeur-a lor. Nawmaf geufmawf-eu lof-aer maqya-eu mirnae aqcawq-anr lavsaef-eu mae. Nawmaf aqcawq-euq myawq-anr maerjuir juir-eu lof-aer maqya-eu mirnae iqdaeq iqcae dovlar-eu mae. Nawmaf maqshar-eu mirnae maqya. Shiqshaq jir-euq nuikhanr shirni taef-aer janrmawf-eu mirnae sharbanq-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, dawqdawq-aer maqjawr ni ardanq bae-eu ghaq pyeuf-awq. Yanr maqjanr guiqlanq maqshar-euq minav-aer, Maqtaeq yawhuiq 5 yawnyir 23, 24, yawhuiq 5 yawnyir 23, 24 lafkhoer aertaq-euq lof-aer, heulof-aer jeqhuq janr nar tsaq mae. Nawr lawrnaeq-eu jeq lawrduq-anr yurlef ngae, nawq-euq aqyuif aqnyir nawq-euq khoertav iqbax tiqjeq nav taqluf nar, nawr noeqdov lar nar, lawrnaeq-eu jeq lawrduq dawqpae yurtaq yaf-awr ghof-ir-awq. Aqyuif aqnyir-anr tsaqler dzoerler ghaq nar, ghoflar-awr lawrnaeq-eu jeq khoer lawrnaeq-awq. Smr jeq tiqjeq, ghovshaw ni laejae-awr ghawqshaq gaqnaeq-awq. Aqcawq-euq gharduq sharnoeq-awq. Aqcawq-euq yawlaeq hawdzeur-awr huiqlar manrlar ni janr-awq. Yawqha-anr taf-eu deuq-anr taef-aer taq sharnoeq. Aqcawq-anr taf-eu deuq-anr khawf sharnoeq-awq. Dawqdaq yawhuiq 19 yawnyir 11, yawhuiq 19 yawnyir 11 lafkhoer aer-eu, nuima-anr noeq-eu tsawrhaq nuipaer lafnyir maqbi mawr-aer, iqdaeq iqcae ovdzeur-eu jeq aqyawf-euq khanqsaer mae laer aer-eu mae. Lormav yawhuiq 15 yawnyir 2 khawr-eu 3, yawhuiq 15 yawnyir 2 khawr-eu 3 lafkhoer aer-eu, aqdui-euq dawqpae jawr-eu deuq muiqlar jaqlar huiqlar manrlar ni aqdui yawqghaq navluf sharnoeq naeq kar-eu. Aqjeq mirnae aernar, Kali khawf aqyawf-euq nuinoeq tsaq-eu lof-aer maqmr-aq. Jarlif lafkhoer boftaq-eu lof-aer, nawq-anr ja bu ja doer-eu deuq aqyawfmaf ja bu ja doer-eu dawq khoer ngar yadaq-eu ma laer boftaq-euq mae. Oeq jeq tiqjeq, yawqha-euq yawlaeq-anr laeqbymr tawq. Maqtaeq yawhuiq 7 yawnyir 5, yawhuiq 7 yawnyir 5 lafkhoer hawsher, pyaqdmq hawr-eu myavpawf-eu garkawv boftaq-euq mae. Yawqha-euq myavnuiv-anr pyaqdmq cmq khawf, aqcawq-euq myavnuiv-anr myavpawf paevdov la laer aer-eu mae. Yawqha-euq yawlaeq-anr maqshar noeq-aer, aqcawq-euq yawlaeq pov-eu tsawrhaq-anr aer-eu mae. Maqlaeq laer aer-eu-aq, yawlaeq mae. Aqdui iqbax maqanr laer aernar, yawqhar yawqha jaqmyawf myawf-eu mirnae, yawtsaq yawdawr jeq aqdui-euq lafkhoer maqanr-a. Ngaq jeq tiqjeq, tsawrhaq-anr maqngeur-eu gardzaq garkawv-anr deuv-awq. Dawqdaq yawhuiq 15 yawnyir 1, yawhuiq 15 yawnyir 1 lafkhoer-eu, dawqnanq nuipaer lavawv-awr, dawqkhav nuipaer lavnyaev-eu mae. Nuima lafkhoer yasiq tsawrganr byan-eu ghaq, noeqshiq noeqmawr nya-eu tsawrhaq laer bikur-awr, narhaq mawf-eu dawq ngaeqnya-eu tsawrhaq-anr aqcawq yaler-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawq-euq khaqmae lafkhoer dawq yawjawf dawq tiqdawq-iq taqbi dovlar. Yagaq-eu tsawrhaq-euq gharduq dawrcoeni aqcawq loq-eu gar tsaqler-eu dawq taef-aer ngaeq-awq. Aqcawq-anr bihuiq bimanr lar-eu dawq yawmuiq taef-aer ngaeq-awq. Kof jeq tiqjeq, tsaqler nya-eu jeq-anr yawmuiq-aer yawkawr-aer lavtsaq-awq. Nawr khar ghaenya-eu gar keuvni laejae-awq. Aqyuif aqnyir yawkaq gaq-eu lof-aer tiq ghaq tirghaq gaq-awq. Yawqhar yawqha taqtaq huiq. Aqcawq-anr taqhuiq-awq. Ghaqbyaev maqbyaev ni laejae-awq. Nuima keuv-awr Sanqpaq Miqyaer-euq gharduq gar yawkhav-aer mr-awq. Noeqtmq taq-eu lafkhoer laqkhaq caer-awq. Shaqdui yanqdui dui-eu jeq yadaq ngae or-awq. Aqmyanluf guiqlanq shar-awq. Nawmaf ghaenya-eu lof-aer, tsawrhaq dawqtawvluf-anr tsaqler joerler ni daef-awq. Caw pyaer pyaer-awr, nuima huiq-eu lafkhoer tiqjeq taqmr. Nuinanq nuiyu lafkhoer tiq ghaq tirghaq yawqha-euq ghawrmawr-anr gaq-euq navmaqtser aqcawq-anr taqhuiq-awq. Yawqha-anr taf-eu taef-aer taqshar noeq. Aqcawq-anr taf-eu deuq-anr khawf sharnoeq-awq. Siqjeq tiqjeq, ghaqler ni taef-aer maqtov ni, tsaqler ni tov-awq. Tsaqler dzoerler-eu jeq pov-awr, khoer-euq maeqnan caw tae-awq. 1 Beqtuvluv yawhuiq 3 yawnyir 11, yawhuiq 3 yawnyir 11 lafkhoer-eu, yawhaiq jeq-anr gar dzaw dzaw-awr, yawmuiq jeq-anr mr-awq. Tsaqler dzoerler-eu jeq-anr pov-awr, khoer-euq maeqnan caw tae-awq. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Miqyaer yawtsaq yawdawr tsawrhaq-anr hawluf mae. Miqyaer aqyawfmaf-euq shardawq-anr gaqluf mae. Aerkhawf, yawhaiq kharmr-eu tsawrhaq-anr Miqyaer myavhaw maqcawq-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nuima lafkhoer zifdan ni ghae-eu tsawrhaq aqjox-aer ghae-eu nga. Tiq, tiqjeq-aq, yawqha-euq yawpoeq siqnya-eu khoerjeq heujeq baqdanae maqngeur-a. Nyiq jeq tiqjeq, yawqha taf-awr gawf-eu siqnya-eu aqsurghaq-anr tafle laer maqngaer-a. Smr jeq tiqjeq, yawqha mrnya-eu jeq siqnya-awr, mrnya-eu jeq-anr nuikhanr shir-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, yawqha nae daqtaq-euq arpyar siqnya-awr, noeqtmq-eu jeq jav-eu maqngaer-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqcawq sheuqghae-eu tsawrhaq-euq maeqnan aqjeq mirnae cantae-eu nga. Nymq-mr sheuqghae-eu tsawrhaq-euq ardeuv artiv-anr narhaq sher. Sheuqghae-eu tsawrhaq-euq maeqnan aqcawq aqjeq mirnae caw tae-eu nga. Aqcawq sanqpaq deuq-aq, mirkhanq yaq-anr yif ghaq-awr, aqyuif geuf-eu deuq khavghaq-eu dzoeqdzaq mrluf mae laer nawmaf siqnya mae. Aerkhawf, nawmaf-euq lafkhoer huiqmawf manrmawf-eu ghaq, nawmaf-euq kuirlaf zaqkhav yageuf taef-a. Sheuqghae-eu tsawrhaq-euq maeqnan caw tae-eu tsawrhaq tiqjeqnav baqdanae cantae-eu mae. Cantae-eu tsawrhaq guiqlanq ya-awr, ghawqmya jeq caw tae ni sheuqghae-eu tsawrhaq deuq tiqtiv sair tiqtiv guiqlanq yapyeuf nya dzaeqlar-euq mae. Sheuqghae-eu tsawrhaq aqcawq-anr guiqlanq pyeuf nya dzaeqlar ngae, caw tae-eu yawoer deuq khawf caw tae mawf dzaeqlar-awr, caw tae-eu tsawrhaq yawshuif khawf parlanq lar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr sheuqghae-eu aqgeu tiv-anr jawrluf te. Nawr aqjox-aer ghae-awr nae aqcawq-anr guiqlanq pyeufnya dzaeqlar nmr. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sheuqghae-eu tsawrhaq-euq ardeuv artiv-aq, tiq tiqjeq-aq, nuirmanq ya-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, nuigaq anr-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, nuima keuv-eu mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, nuima muiq-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, nuidzer dzer-eu mae. Heu sheuqghae-eu deuq-euq ardeuv artiv mae. Tiq, nuirmanq ya-eu cantae-eu tsawrhaq, ya cantae-eu mirnae cantae-eu mae. Heu tiv-anr taef-aer ngaeq-aer ghoe nar-aq, ngaeq-aer baoq byov-ir-awr, caw tae-eu tsawrhaq cuiv-ir byov-ir-eu mae. Nuirmanq maqjav-eu tiqnan-anr nae aqcawq maqpar caw tae ni pyeuf-ir-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, nuigaq anr-eu caw tae-eu tsawrhaq caw tae mawf-eu mirnae caw tae-eu mae. Ya caw tae-eu mirnae caw tae-eu taef maqngeur-a. Gaq-eu mirnae caw tae-eu mae. Heu tiv-anr taef-aer jawrmyanr nar, gaq-eu jeq awv-ir-awr, caw tae mawf-eu nuima nuighaq baq-ir nya-eu mae. Smr jeq tiqjeq, nuima keuv-eu caw tae-eu tsawrhaq, sheuqghae-eu tsawrhaq mrnya gar haw-awr caw tae-eu mae. Sheuqghae-eu tsawrhaq bym-awr byaev-eu mirnae, caw tae-eu tsawrhaq nuijan anr-awr, nuikhanr shir-eu lafkhoer caw tae-eu mae. Yawqha mr-eu jeq yawmuiq-aer mrmuiq mrluiv jir nya-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, nuimuiq muiq-eu sheuqghae-eu tsawrhaq nuima muiq-awr cawqcawq ghoer nya-eu mirnae caw tae-eu mae. Nuimuiq muiq-eu lafkhoer aqcawq-anr sheuqghanr sheuqbymr naeq nya-eu mirnae, noeqmuiq-awr caw tae-eu taef-aer khawf maqngeur-aer, gar khawf yawkhav-aer caw mr caw naeq-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq, nuidzer dzer-eu jeq mae. Sheuqghae-eu tsawrhaq saevdzeuf muiq-awr, yawmuiq jeq ghawqmyani mr-eu mirnae caw tae-eu mae. Tsawrhaq armaf hawr-eu armur ghawqmyani guiqlanq pyeufnaeq-eu gar noeqpoeq-awr, yawzeu baw-eu lafkhoer caw tae mawf-eu tsawrhaq ghawqmyani jawr-eu mae. Heu tiv-anr lekeuv-eu sheuqghae-eu tsawrhaq maqmyav-a. yawcuiv mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sheuqghae-eu tsawrhaq-euq ardeuv artiv ngaq jeq jav mae. Tiq tiqjeq-aq, nuirmanq ya-eu jeq mae. Caw tae-eu tsawrhaq ya caw tae-eu mirnae caw tae-eu mae. Heu tiv-aq, sheuqghae tsawrhaq-euq artiv-anr nae awqdzaeq dzaeq-eu artiv mae. Nuirmanq ya-awr nuir-awr mr-eu yawdoer maqngeur-a. Aerkhawf, maqcaw tae mawf gar keuvni khawf bi caw tae le laer ngeur nar, maqtsaq-eu tiqjeq na jav-eu mirnae mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur mirtsaq khoertav jawr-awr mr ngae, nuirmanq ya-awr mr-euq maqngeur-a. Aerkhawf, aqyawf Miqyaer naeq-aer cawqcawq-awr, maqaer jir coer paq-aer ghae-eu yawmuiq jeq mr-awr guiqlanq pyeuf-eu mae. Nuirmanq ya-eu jeq lafkhoer-euq dzawgeuf duq tiqjeq-aq, 1 Sanqpaq yawhuiq 12 yawnyir 7 hawr-eu 8, yawhuiq 12 yawnyir 7 hawr-eu 8-anr hawsher. Sanqpaq Sawrlavmoq-euq aqli Leqhawrbamq dzoeqdzaq-eu nuirmanq ya-awr uvlanr ngae, tsawrmawq tsawrkhav deuq nae maeqbawq bif-eu gar maqnarhaq-a. Yawqha-euq cawq tiq saev pyeuf-eu deuq-euq dawq-anr taef-aer narhaq-eu mirnae, mirkhanq tiq khanq nyiq pav pav ir-awr, lafov tiq khanq laftav paw tiq khanq laer bawlar-euq mae. Lafov khanq Yurdav mirkhanq, laftav khanq-aq Irsaqleqlav mirkhanq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sheuqghae tsawrhaq-euq ardeuv artiv nyiq jeq tiqjeq nuigaq anr-eu jeq mae. Caw tae-eu tsawrhaq caw tae mawf-eu mirnae caw tae-eu mae. Aerkhawf, heu tiv-anr-aq, ya caw tae-eu mirnae caw tae-eu taef maqngeur-a. Cawqcawq ghoer-awr dawq ngaeq dawqjawr yawmuiq-aer jav-eu lafkhoer ghovshaw-awr caw tae-eu mae. Aerkhawf, sharsuq ni cawqcawq-eu taef-aer maqngeur-eu mrcawq pyeuf nga laq laer yahaw-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nuigaq anr-eu jeq lafkhoer dzawgeuf duq nyiq jeq tiqjeq, Neqhaqmir yawhuiq 2 yawnyir 17 hawr-eu 18, yawhuiq 2 yawnyir 17 hawr-eu 18-anr hawsher. Neqhaqmir Yurdav tsawrhaq-anr gar yawhuiq mr-eu cawqgm-eu mae. Tiq tiqjeq, yawqha-euq tsawrjeuq-anr nuikhanr shirni gar bimr-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, aqyawf noeqtmq-eu jeq-aq, aqyawfmaf noeqtmq-eu jeq bipyeuf lar-euq mae. Smr jeq tiqjeq-aq, Miqyaer aqdui naeq-aer jawrluf mae laer ghaq bif-eu mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, tiqkawv lof-aer gargm-awr mrma laer cawq-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, arpyar daq-awr mr-eu mae. Kof jeq tiqjeq-aq, yawqghaq navluf yawqha-euq gar lof-aer laejae-awr mr-eu mirnae ghaq bif-eu mae. Siq jeq tiqjeq-aq, mrngaeq daeqbir-awr mr-euq mae. Yaeq jeq tiqjeq-aq, ghaq bif-awr mrdanqbae-awr mrjir-awr mrluiv jir nya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sheuqghae-eu tsawrhaq-euq ardeuv artiv smr jeq tiqjeq-aq, nuima keuv-eu jeq mae. Sheuqghae-eu tsawrhaq mrnya-eu gar haw-awr caw tae-eu deuq khawf caw tae mawf-eu mae. Caw tae-eu tsawrhaq sheuqghae-eu tsawrhaq naeq-aer cawqcawq ghoer-eu gar taef-aer nuikhanr shir-eu taef-aer maqngeur-eu, bym-awr mr-eu jeq yawmuiq-aer mrpyeuf dovlaf gar haw-awr, nuijan anr-awr nuikhanr shir-eu mae. Nuima keuv-eu jeq lafkhoer-euq dzawgeuf duq smr jeq tiqjeq, 2 Saqmeuqlav yawhuiq 5 yawnyir 1 hawr-eu 2, yawhuiq 5 yawnyir 1 hawr-eu 2 lafkhoer hawsher. Daqbir yawnyir ghae ngae, Miqyaer-euq tsaqtsov-eu jeq ya-euq mae. Yawrbo ngae, khaqlaq khaqkhmr-anr khawf dawq ghaq cae ghaq nya-eu mae. Aqcawq guvdui dui-eu aqlmq ghawrmawr lov-awr ghaqkhav-eu Gawrliryav-anr khawf deuq ghaq-euq mirnae, Irsaqleqlav tsawrhaq ciqpoeq-awr jaceuq duidui-eu mae. Khoeruqtaf, aqyawf-anr sanqpaq Sawrluv saef-eu laer tae khawf, yawdoer maqjanr khof naeq-aer, guirmaf-anr dzoeqdzaq yawr mrnya-eu lafkhoer, aqcawq tsawrjeuq-anr deuq ghaq nya-eu gar nuikhanr shir-euq mae. Daqbir Miqyaer-anr dawqpae taq-awr, gardzaq garkawv shawq-awr, bafmaf gmgm-aer mr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sheuqghae-eu deuq-euq ardeuv artiv oeq jeq tiqjeq-aq, nuimuiq muiq-eu jeq mae. Sheuqghae-eu tsawrhaq nuima muiq-awr cawqcawq ghoer nya-eu mirnae, aqcawq caw tae-eu mae. Heu tiv-anr sheuqghae-eu tsawrhaq-anr caw tae luf-eu yawqha-euq tsawrhaq yawzeu baw-awr nuijan anr duidui-eu mae. Khoeruqtaf, sheuqghae-eu ghaq yawqha-euq gharduq maqshar noeq ni daefzir khawr-eu aryamq bif-awr, yawqha sheuqghanr-eu sheuqbymr luf-eu tsawrhaq-anr sheuqbymr-awr bisheuq dav ghae lef-eu mae. Nuima muiq-eu jeq lafkhoer-euq dzawgeuf duq oeq jeq tiqjeq-aq, 2 Tirmorseq yawhuiq 2 yawnyir 2, yawhuiq 2 yawnyir 2 lafkhoer aer-eu, Pawrluv Tirmorseq-anr ngar yawr gaq-eu ngaqli Tirmorseq laer kur-eu sheuqghae-awr, Erpersu Kalizaq armur-anr bisheuq ghae-euq mae. 1 Tirmorseq yawhuiq 1 yawnyir 2, yawhuiq 1 yawnyir 2 lafkhoer hawsher, Pawrluv ghawqmya ghaq-anr sheuqghanr sheuqbymr naeq yaf-euq mae. Tirtuv, Lurkaf, Seqlar, Pirlermoq, Awqneqsiqmur heudeuq mae. Pawrluv aqcawq-anr sheuqghanr sheuqbymr-eu heudeuq mr-euq mae. Tiq, aqcawq-anr cawqcawq ghoer-eu mae. Nyiq, sheuqghanr naeq-eu mae. Smr, mrdzaw haw-euq mae. Oeq, pyaeq-awr bisheuq ghae-euq mae. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Nawqnae biflar-eu guiqlanq deuq yawr-aer mya. Nawq-anr jaceuq ma, nawq-euq tsawrmyanr coer coer manr ma. Ngaqma-euq khoertav nawqnae sheuqghae haw, bosav-awr ngaeqghae cawba lar-euq, nawq-euq guiqlanq deuq ngaqma guihaw ngae maqgui jeq coer yawr-aer mya, yawr-aer huiq, nawqnae biflar-eu guiqlanq deuq, Aqda Miqyaer-or, nawq-euq ghoer gaq jeq ngaqma khoertav byankhar luf guiqlanq huiqma. Aqda Miqyaer-or, nawqnae ngaeqghae-awr bosav lar-euq, nawq-euq tsawrmyanr ciqhuiq ma. Nawq-anr jaceuq ma. Ngaqma-anr kakhof naeqlar-eu guiqlanq huiqma. Aqda Miqyaer-or. Ngaqma-euq khoertav nawqnae sheuqghae haw, bosav-awr ngaeqghae cawba lar-euq, nawq-euq guiqlanq deuq ngaqma guihaw ngae maqgui jeq coer yawr-aer mya, yawr-aer huiq, nawqnae biflar-eu guiqlanq deuq, Aqda Miqyaer-or, nawq-euq ghoer gaq jeq ngaqma khoertav byankhar luf guiqlanq huiqma. Aqda Miqyaer-or, nawqnae ngaeqghae-awr bosav lar-euq, Gaq-eu khoertav muiq-eu Sanqpaq, nawq-euq tsawrmyanr-anr aqmyanluf ngar jaceuq ma. Ngaq-euq dawqpae dzawr-eu Miqyaer, ngaq lof dzaeq-anr bif-eu Sanqpaq, nawq-euq tsawrmyanr-anr aqmyanluf ngar jaceuq ma. Sanqpaq Miqyaer, nawq-euq ghoer gaq-eu jeq maqaer jircoer-a, maqguiq jircoer-a. Nawq-euq guiqlanq ngaq-euq khoertav aqmyanluf maqpov maqpar larni javluf mae. Ngaq-euq khoertav muiq-eu Miqyaer, ngaq-euq khoertav muiq-eu Sanqpaq, nawq-euq tsawrmyanr-anr aqmyanluf ngar jaceuq ma. Ngaq-euq dawqpae dzawr-eu Miqyaer, ngaq lof dzaeq-anr bif-eu Sanqpaq, nawq-euq tsawrmyanr. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Aqmyanluf maqpov maqpar larni javluf.